Tameṭṭut taqbaylit tezga taɛkumt ɣef yiri-s. Tbubb dderya, tbubb ayeddid ad d-tagem aman, tbubb tacirawt, tbubb ifeggagen i wakken ad tezḍ abernus, i wakken ad tesker irgazen, neɣ ad tesker tilawin uzekka. Asefru-agi d amecṭuḥ, ad t-hduɣ akk i tyemmatin. A yemma wi kem-id-yerren, a yemma wi kem-id-yerren, ad d-lhiɣ yid-m, d nnuba-w tura kem-bibbeɣ. Terwiḍ fell-aɣ lemḥayen, terwiḍ fell-aɣ lemḥayen, neẓra d acu i kem-yuɣen. Telluẓeḍ i tawant-nneɣ, telluẓeḍ i tawant-nneɣ. Lxir, lxir drus i kem-yeqqlen. Mi meqqrit dayen, ddunit, ddunit tesseɣfal-aɣ. Azul fell-am a Massa, ma ulac fell-as, ansi d-tusiḍ? Lɛeslama-nwen. Usiɣ aql-i deg Feldan, ttma zewǧeɣ-d ar dagi ar Feldan. Voilà, d taxeggaḍt, xaḍeɣ akk les modèles-agi. Ncallah ad sen-d-ɛeǧben i lɣaci. Tanemmirt-im tameqqrant, smekti-aɣ-d isem-im, ur ɣ-d-tenniḍ ara amek i m-qqaren a madame. Qqaren-iyi Nabila Ǧennad. Mreḥba yes-m ɣur-neɣ. Ayen i txeddmeḍ akkagi, d ayen ifazen aṭas, aṭas, nessaram afud iǧehden. Ncallah, ṣaḥit. Azul fell-am a Massa, ma ulac fell-as ad ɣ-d-tiniḍ ansi d-tusiḍ? Lxir fell-awen. Ṣaḥa lɛid akk tlawin anda ma llant, tamecṭuḥt tameqqrant. Nekkini qqaren-iyi Baliṭ Samiya, n Yiɣrem. Ttbrudiɣ, ttxiḍiɣ, sɛiɣ l'atelier dinna deg Yiɣrem, en face la crèche-nni Nur Zahra. Xeddmeɣ traditionnel ɣef tislatin. Nxeddem la broderie, la broderie kabyle, nxeddem la broderie normale, les fêtes. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-tɛerḍem ar taddart-nwen. Am d-nini merḥba yes-m ar taddart-nneɣ. Ncallah mačči d tikkelt taneggarut. Ncallah toujours ad taseḍ ɣer dagi. Am d-nini afud. Neɣ nekkni ad nerbeḥ s yis-wen. Tanemmirt-im tameqqrant. Azul fell-am a Massa. Am d-nini merḥba yes-m ɣur-neɣ. Ma ulac fell-as ad ɣ-d-tiniḍ isem-im. Azul fell-awen, merḥba yes-wen ula d kenwi. Nekk isem-iw qqaren-iyi Ṣalaḥ Linda. Laṣel-iw d Tagawawt. Zedɣeɣ dagi deg lǧiha-agi n Sedduq, qqaren-as taddart akk Axnaq. Teɛreḍ-iyi-d l'association-agi n Felden, aql-i usiɣ-d ar ɣur-wen. Am d-nini merḥba yes-m, ad ɣ-d-tiniḍ, ad ɣ-tessefhmeḍ akka cwiya ɣef leqdic-agi akk i ɣ-d-tewwiḍ akkagi, ma ulac fell-as. Nekkini wwiɣ-d afexxar, znuzuyeɣ afexxar. Ayen i nessexdam, i nessewway zik-nni. Wagi d aḍajin n tmeḍruft. Wagi, tagi-nni d tarbut, tagi d tabaqit, tagi nessewwal deg-s ifelfel, tagi d tabaqit nesseḥmay-d deg-s diɣen aseksu, nxeddem deg-s rfis, tagi d tabaqit diɣen nxeddem deg-s tiɣrifin, aksum, ma yella. Tagi-nni d taḍajint n teɣrifin. Nerna-d wagi d aḍajin n weɣrum. Nxeddem diɣen abernus, abernus sser. Tanemmirt-im tameqqrant. D leqdic igerrzen aṭas, aṭas. Am d-iniɣ afud igerrzen aṭas, aṭas. Mreḥba yes-m ɣer taddart-nneɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk wid yeɛna i taddart n Felden, i wid akk iqedcen di tmeɣra-agi. Ad nṣerbeḥ diɣen lɛid akk i tyawin n Leqbayel, i tid ixeddmen di tmeɣra-agi, tid yekkan di tmeɣra-agi, kemmini diɣen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-im tameqqrant, afud igerrzen aṭas, aṭas. Azul fell-am a Nna Malika, merḥba yes-m ar dagi ar taddart-nneɣ. Ma ulac fell-as ad ɣ-d-tiniḍ akk d acu i ɣ-d-tewwiḍ akka a Nna Malika. Seksu temẓin, rniɣ-d irden. Rniɣ-d irden. Xedmeɣ aceggaḍ. Yetteddu, xaṭi xedmeɣ mliḥ. Kemm i t-ixeddmen deg uxxam? Iman-iw, ttɛarakeɣ weḥd-i, sgaraɣ weḥd-i. Ara ɣ-d-tiniḍ ɣef tmeɣra-agi n wass-a? Acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef tmeɣra-agi n wass-a? D acmumeḥ yelhan, d lfal, ncallah, n tafat, ncallah. Ncallah akkit. Tanemmirt-im tameqqrant a Nna Malika, nessaram-am teɣzi n leɛmer. Ncallah. Azul fell-am a Nna Xuxa. Mreḥba yes-m ɣur-neɣ kan, a taddart-nneɣ kan. Ɛeslama-nwen, ɛeslama-nwen merra, ad srebḥeɣ akk lɛid n tlawin akk merra, ass-agi ncallah d ass amerbuḥ, d ass n lɛid n tlawin, d ass ilhan ncallah, ad tgerrez ncallah tmeɣra, ad tgerrez ṣṣḥab n fell-din akk merra, igad iqeddcen akk merra. S teɣzi n tudert-im. Ncallah, ncallah. Mreḥba yes-m ar ɣur-neɣ. Azul. Ɛeslama, yesselmek, ṣaḥit. Isem-im ma ulac fell-as? Naǧat Slimani. Naǧat Slimani. D acu i d-tewwiḍ akk leqdic-agi? Wwiɣ des gâteaux traditionnels, des gâteaux orientaux daɣen. Voilà, d aya. D ayen yelhan aṭas, aṭas. Afud igerrzen. Azul fell-am a Massa. Mdrini, mreḥba yes-m ar taddart-nneɣ, ma ulac ad aɣ-d-tiniḍ isem-im, ansa d-tusiḍ? Usiɣ-d deg Uqbu, isem-iw Ḥayat. Nettwaɛreḍ-d ar dagi ar Felden. Mreḥba yes-m ɣur-neɣ. Yesselmek. Ɛeslama-nwen ula d Txeddmeḍ akkit? Axi xeddmeɣ leḥwayeǧ-agi traditionnels. Même temps, ciṭuḥ tqendyar. Xeddmeɣ ayen yeɛnan afus. D ayen icebḥen nezzeh, nessaram-am tudert d wafud iǧehden. Ncallah, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-im. Azul fell-am, mreḥba yes-m ɣur-neɣ. Ma ulac fell-as ad aɣ-d-tiniḍ ansi d-tusiḍ, isem-im, akked leqdic-nni-inem akkit. Lɛeslama-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi i yi-d-tɛerḍem ar dagi ar ɣur-wen. Nekkin dagi kan n Fetḥun, ɛerḍen-iyi-d dagi deg Felden. Aql-i wwiɣ-d ad wen-d-sekneɣ akkit d acu xeddmeɣ. Xeddmeɣ la broderie, xeddmeɣ les robes kabyles, xeddmeɣ traditionnel. Ad am-d-nini mreḥba yes-m, aql-ikem d taǧaret-nneɣ kan, ncallah ad tkemmleḍ tikli ɣer zdat, ncallah. Ncallah, ṣaḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-am. Tikkelt-nni iɛeddan nwala-kem, ad am-d-nini mreḥba yes-m. Ad ɣ-d-tesfehmeḍ akk d acu i txeddmeḍ, ansi d-tusiḍ. Ɛeslama-nwen ula d kunwi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s leɛraḍa-nwen, usiɣ-d deg taddart n Yeɣrem. Nekki qqaren-iyi Meɛdawi Werdiya, Madame Ɛebbas. Mreḥba yes-m ɣur-neɣ. D acu d leqdic-agi txeddmeḍ akka? Xeddmeɣ les gâteaux traditionnels, llan les cigares, yella Ferrero Rocher, llant Nestlé, ddeqs i yellan. D ayen i twalam akkit. S leɛraḍa-nwen. D ayen icebḥen nezzeh, nessaram-am afud iǧehden, tikli ɣer zdat. Ncallah, ad nmirbeḥet akk deg lxir, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit, ṣaḥit. Azul fell-am, mreḥba yes-m, ad ɣ-d-tiniḍ isem-im akk. Nekkini n At Wdiɛ, Awdiya Nadiya, usiɣ-d deg Aɣrem. Usiɣ-d ar ɣur-wen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tɛerḍem-aɣ-d ar dagi, aql-aɣ nruḥ-d, nesteqneɛ s yes-wen. Ad am-d-nini mreḥba yes-m, mreḥba s imezdaɣ deg Aɣrem ɣer tɣiwant Icellaḍen, d ayen yessefraḥen nezzeh. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef taɣiwant-nwen, tilawin u nneṣ, irgazen u nneṣ. Lḥemdullah, aql-aken-id. Mreḥba yes-m, ncallah mačči d tikkelt taneggarut, ncallah dima ad d-terzuḍ ɣer taddart. Akka, dayman ncallah ad ɣ-d-teɛraḍem yal seggas akka. Ma mačči ad nexdem kter. Awi-d kan tudert, talwit. Ncallah ya Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-im tameqqrant. Azul fell-am, a Massa. Ɛeslama-nwen, ɛeslama-nwen ar taddart n Felden. Ma ulac fell-as ad ɣ-d-tesfehmeḍ ansi d-tusiḍ? Usiɣ-d deg Tefrit, La famille Bedja, présenter-d ayen i ixeddem gma, la boulangerie i yesɛa dinna deg Tefrit. Nini mreḥba yes-m ɣur-neɣ. Selmek. D ayen igerrzen nezzeh, nessaram-am tudert, afud igerrzen aṭas, aṭas tikli ɣer zdat. Ncallah, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-ak ay anaẓur-nneɣ, awal ɣur-k. Azul akk fell-awen, azul a Nura, azul ar tmacinin-nni n Busad, azul akk i lxalat, tout le monde, deg le monde entier, en particulier lxalat taddart-nneɣ Felden. Tessewjed-d waqli tmeɣra ad tgerrez, akken ilaq lḥal. S-tiniɣ, ncallah, afud igerrzen, ncallah, toujours, toujours akka ad tettqerrib ar zdat. Ad k-d-nini tanemmirt-ik tameqqrant, nessaram-ak tudert, ad k-d-nini afud igerrzen aṭas, aṭas, merḥba ar taddart-nneɣ ɣur-neɣ akkagi, ncallah, nessaram tameɣra ad d-yawin ayen yelhan. Ncallah ya Sidi Rebbi, nusa-d s wulawen-nneɣ, ẓriɣ belli l'organisation ur txuṣṣ ara dagi, si zik, ama d lxalat-nneɣ, ama d les jeunes-nneɣ, ama toujours ponctuel, toujours qeddcen ɣef la culture. Donc, ncallah, ḥaca wenneɛ ara twenneɛ. Nessewjed-d kullec, ama d la sono, ama d les musiciens lɛali, ama d ifennanen, newwi-d un peu de tout. Ncallah ad twenneɛ u ad d-teɛǧeb akk i taddart-nneɣ, i wid ad d-yasen akk. D ayen yessefraḥen nezzeh, akkagi ad d-iḍru leqdic-agi di taddart-nneɣ, ilaq ad tt-nerfed ad teddu, amek i qqaren, tban deg yigenwan, s yis-wen, s yis-neɣ, i nezmer ad nruḥ ar zdat. Afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus. Akkagi, d awal s wazal-is, nessaram-ak tudert n dima, ncallah. Tudert i taddart-nneɣ, afud igerrzen i taddart n Felden. Tanemmirt-im i wid akk iqedcen dagi diɣenni, wid i d-iswejden tameɣra-agi, axaṭer ur teshil ara tmeɣra akka, dans cette envergure. Mais ad s-t-iniɣ, déjà, commencé-t s leɛqel, s leɛqel, imi d-tewwḍeḍ ar dagi, donc tzemreḍ ad tkemmleḍ ar zdat. Akka, d awal s wazal-is, ncallah. Ncallah ya Rebbi. Tanemmirt. Bon, azul fell-awen, mreḥba yes-wen, aql-aɣ di taddart n Felden, di taddart igerrzen aṭas, aṭas. Attan nnig Uqbu, taddart n les chanteurs, le groupe Idurar, Qasi Busaɛd, Wali Busaɛd, ad ten-yeḥrez Rebbi s tezmert-nsen. Ass-agi d ass n tmeṭṭut, nruḥ-d ad sen-nefreḥ, ayen umi nezmer, cwiṭ sɣur-sen, cwiṭ sɣur-neɣ, ad tɛeddi tmeɣra, ad tgerrez, ncallah. Ad kent-iniɣ ihi, lɛeslama-nkent, mreḥba yes-kent, lɛeslama akk s inebgiwen, iḥbiben, iqriben, iberraniyen, kul win i d-yusan ad s-nini mreḥba yes, lɛeslama-ines gar-aneɣ. Tura ad d-nefk lprogram ara yilin tameddit-agi, ncallah ad tesɛeddim tiswiɛin igerrzen yid-neɣ. Qqimet yid-i. Ihi, ahil neɣ lprogram i yellan i wass-agi, ncallah ad nesɛeddi akk s lxir. Yella Dda Weɛzib Muḥend Ameẓyan anaẓur, yusa-d ɣer taddart-nneɣ, ad s-newwet afus, ad s-nini mreḥba. Yella Dda Busseɛd Lwaliya, nessen-it, d anaẓur n taddart-nneɣ, icebbeḥ-d taddart-nneɣ, daɣen ad s-nernu, ad s-newwet afus. Yella Massi Lewhama. Afus. Nesɛa yiwen usefru ɣef tmeṭṭut, nesɛa urar n lxalat, n tlawin n taddart-agi daɣenni, swejdent-d akken snat n tezlatin. Nesɛa Mass Luṭfi, ad s-newwet afus daɣenni, mreḥba yes-s i yinebgawen-nneɣ ɣer taddart-nneɣ. Nesɛa Lidya, Massa Lidya daɣen ad s-newwet afus, d tinebgit, terza-d ɣur-neɣ. Nesɛa daɣenni Nna Ferruǧa, daɣen ad s-newwet afus. Ad iniɣ mreḥba akk i yinebgawen i d-yerzan ɣer dagi, ssarmeɣ ur ttuɣ yiwen. Afus, sluli wa tilawin, axaṭer d tameɣra-nkent. Rran-akent-d tiɣri. Ihi, ad s-ternum ad s-tewtem afus. Tanemmirt tameqqrant. Ihi, ad zwireɣ s usefru ɣef tmeṭṭut. Kemm, kemm i talaba, D kemm i d tilelli, d kemm i d tala, d kemm i d talwit, d kemm i d tamussni. Ger ifeggagen nufa tagmat acḥal teẓḍa, d abernus mellulen. D kemm i d tarwa, d kemm i d tayri, d kemm i d ayla, d kemm i d tameddit, d kemm i d timetti. Ger ifeggagen nufa tagmat acḥal teẓḍa, d abernus mellulen. D kemm i d azekka, d kemm i d tadukli, d kemm tafat-im teḍwa, d kemm i d taqbaylit, d kemm i d kulci, d kemm a tameṭṭut, d kemm i d kulci. Tanemmirt. Afus. Dderya ccḍeḥ, ha? Ta tura, i tura tura lɛeqliya. Ɛni ad k-tesmujgden akk ma d-hedreḍ? Jamais. Mačči ayen yesɛan inzizen ad tafeḍ akka kagi. Ttleɣwayen weḥd-sen akk ad Ṛebbi, wah. La plupart akk llan deg tqaɛet. I tura ugadeɣ ad nɣenni tuɣac-nni zik ad tafeḍ timɣarin ttkuniktit. Ugadeɣ ma ffɣent akk, ttkuniktit akk lɣaleb. La ad nɣenni tigani n zik. Mačči ttɣenni par exemple tigani n zik, ruḥ kan, mačči ttɣenni. Xaṛ-ak. Ttma lanci kan, ruḥ kan. Ttma, axxam d axxam-ik, abrid d abrid-ik, afrag d afrag-ik, amikru d agla-k, ɣenni, axaṭer zak ur zdat kan. Yerbeḥ, ttma ruḥ kan daya. Ttma wet armi iqḍeɛ-d uḍad-ik. Yerbeḥ, wali ma. Ad d-indel yaṭac. Mi ilaq ad tɣennim kunwi, ha? Ha? Mačči ad tɣennim, ruḥ. nehder, ad temsefhamem, mačči d ubendir ad nehder, akka ad nehder, akka ad nehder, neɣ? Zik ma d-tawi tislit s axxam, d acu n leɣna i ttɣennin? Ha? Xaṭi. Efreḥ ay axxam ifuk ṭṭlam. Efreḥ ay axxam ifuk ṭṭlam. Efreḥ ay axxam ifuk ṭṭlam. Après, i teslit, d acu i tettɣenni, tislit? Tettasem, d acu i tettɣenni? Ad zhuɣ ad urareɣ d urgaz lɛali uɣa. Après, i temɣart, d acu i tettɣenni? Yemma-s deg tesli, ad taf tkufrar dagi. Urfan, iɣeblan, iḍulan, teqqim iman-is dinna. Ur tceṭṭeḥ, ur yelli. Acu i tettɣenni? Kra i xedmeɣ lxir iruḥ, ya la la la. Akka i yella lḥal neɣ ala? Xaṭi, mi tislatin-agi n tura xaṭi. Awa xaṭi. Aṭas n les modèles i yellan tura. Tuɣac-nni n zik d tura mačči kif kif. Iɛawed lweqt. Alors, ad ken-iḥrez Rebbi, ata portable deg wada, ata. Slimas d uṣuni. Ugad, ugad, ad ččeɣ tiɣemt, ugad, sufɣen-d aman ɣef taddart. Ara ḥeqq Rebbi, mazal ussan, ad ken-iḥrez Rebbi, ad wen-d-yefk Rebbi ayen i tettmennim, afus i kunwi. Akken akka ḥerz Rebbi s tezmert-nwen, aql-aɣ deg taddart n Felden, taddart n les artistes, deg groupe Idurar, Dda Lwali, Dda Qasi. Ad nessum Rebbi s tezmert-nwen, daɛen aql-aɣ yid-wen. Ass-agi d ass n tmeṭṭut, le 10 mars. Ad ken-nessum Rebbi, nḥemmel-iken aṭas, aṭas, mazal ussan, ncallah ad d-nuɣal. Afus i Tiziri. Tewwi-yaɣ-d yiwen usefru d amecṭuḥ, tsemma-yas Tameṭṭut. Refdeɣ awal s usefru, refdeɣ awal s usefru, i wakken ad m-rreɣ tajmilt, fell-am mi tcudd ad tefru, ass-agi ceɛleɣ taftilt, ad tzeqqef tiṭ ma tettru, ad tzeqqef tiṭ ma tettru, a tin ur nesɛi tamtilt, ad tzeqqef tiṭ ma tettru, a tin ur nesɛi tamtilt. Tameṭṭut s wazal-is, tameṭṭut s wazal-is, acḥal ɣlayet lqima-s, d nettat i d lsas-is, deg uxxam d ajgu alemmas, mi truḥ iḥzen umkan-is, aḥlil ur nesɛi yemma-s, mi truḥ iḥzen umkan-is, aḥlil ur nesɛi yemma-s. Tayri-w ɣer yemma weḥd-s, tayri-w ɣer yemma weḥd-s, ɣas ma tikwal ad terfu, ad rǧuɣ targit ad tnes, ttwexxireɣ-as ad testeɛfu, ma akken leɛtab-is yekkes, tayeḍ deg-s ad d-nulfu. Ma akken leɛtab-is yekkes, tayeḍ deg-s ad d-nulfu. Tafakturt, ččant-aɣ tfakturin, ččant iqerray-nneɣ. Lukan meqqar nesla-t-id nɣer ccah. A Yasmina! Wa Yasmina, Rebbi teččiḍ aqerruy-iw! Ẓriɣ ɣreɣ-d d acu-t wa. A tagi, ma d tafakturt n trisiti. Ẓriɣ d tafakturt n trisiti, d acu i yellan daxel-is? A tagi, atan yenna-yi ma txellṣeḍ 2 imelyan. Ay ajdid! 2 imelyan! Ansi ruḥen akk 2 imelyan-agi? Atan a yemma, acicwar, timacinin. D acicwar i yefkan tawaɣit i ddunit. Weltma, wah, wah, tessneḍ ad teɣreḍ, inɛel bu leqraya-agi teɣram akka. Ẓer mliḥ, ẓer. Awah, a yemma, 2 imelyan i d-xedmen dagi. Wah, ur cukkeɣ 2 imelyan. A yemma, d kemm ur yessinen ara kan ad teɣreḍ. Ad kem-id-ɛezzin dagi kan, tessneḍ ad tɛayreḍ yemma. Mačči a yemma d tamɛayart i kem-id-ttɛayareɣ, meɛna akka i yella. Atan diɣen. Nniɣ-am a yemma, tɛedda-d yiwet tekti ɣer uqerruy-iw. Xir, ncallah. Bɣiɣ ad ldiɣ l'école d'alphabétisation. Acu d alphabétisation-agi diɣen? Mačči d alphabétisation, a wagi d aɣerbaz ad sɣarayeɣ tilawin ur yessinen ara ad ɣrent akka am kemmi. D tikti lɛali. Nniɣ-am. Amek ara teḍra? S idrimen neɣ baṭel? Ẓriɣ, ma ccehṛ amezwaru ad xedmeɣ baṭel. Mi d tilawin n taddart-iw kan, ah? Tumnemt? Ma ccehṛ wis sin, 20000 i ssaɛa. Anaɣ a yelli nekk d yemma. Ẓriɣ a yemma kemm d yemma. Ḥemmleɣ-kem. Ttɛuzzuɣ-kem. Ad nferq. Awah. 10, 10000. Xaṭi. Ma tjemɛeḍ-iyi-d aṭas n tlawin, ad nefreq. Ma ur tjemɛeḍ ara aṭas n tlawin, ala. Awah. Atan dɣa. Lxir, lɛeslama. Ad kem-isellem Rebbi. Amek i tettiliḍ? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Lḥemdullah. Mi tennamt, la, i tfakturin i d-yewwḍen ṣṣbeḥ, amek i s-tgamt? neɣ a yessemtiɛ. D tafunast d yelli-s. Acḥal i m-d-teffeɣ ihi kemm a Nura? Ah, nniɣ-am nekk teffeɣ-iyi-d 2 imelyan ur kem-ɛniɣ. Yak meqqar teẓriḍ acḥal umi nekk ulac. Ah, susmemt kan a yessetma. Wellah lukan mačči d taǧaret-iw Zuhra, ma ẓriɣ acḥal. Nniɣ-akent, kunemti meqqar teẓramt acḥal, umi nekk ẓriɣ kan belli d tafakturt. A lḥif-nkent, nniɣ-akent ulac deg ssuq-nteɣ. Akk tadda s teqriḥ, tizyiwin-nteɣ akk ɣrant nekti xaṭi. D tidet. Imi tennant. Nniɣ-akent wellah ar tenna-yi-d yelli yiwen wawal, wellah ma ṭṭfeɣ-t-id akk taṭaẓ-isuni neɣ d acu-t. Tenna-yakent ad texdem aɣerbaz, ad tesɣar i tilawin ur ɣrin ara. Tikti yelhan. Tikti yelhan. Ɛalit. Acḥal akka? Ah, tura ma d ccher amenzu baṭel. Hey, Suɛda! Ẓriɣ akka i tt-ittaf lxaṭer. Ma d ccher wis sin, ad txellṣemt akk 20 20. Yelha. Awah, tilawin. Wellah ma cukkeɣ. Ayɣer? Ur yi-yettaǧǧa ara wergaz-nni ma yefka-yi-d 20000 ad d-aɣeɣ tacekkart uyefki, ad d-tini tella deg-s lbaraka. Ah, ay amecḥaḥ, nniɣ-am. Amen ttaf txellṣeḍ 20000, wala ma yexdeɛ-ikem d 20 tlawin. S winna akken akka. Ah, aṣebbaḍ-nni akka. Neɣ winna isem-is akken tura? Lbizbuk. Winna tura fiḥel ma nenna-d. Win akk i yefkan tawaɣit. Lḥaṣul, ǧǧiɣ-akent lehna, nekk ǧǧiɣ tacuyt f lkanun. Ula d nekkni d abrid. Iqerruy-iw. Ur ḥeṣreɣ i yergazen-nkent, dayen. Ur tettagademt ara. Ayo, tuɛremt. Allah, Allah, ad ak-d-tas teqriḥt. Tagi teqqar-iyi-d anda teɣreḍ. Neɣ akka a Yasmin? Akka, a Nna Ǧamil. Plus fort, plus fort, plus fort. Ur d-sliɣ ara tiɣratin. Liyu. I lewlawen, Allah, Allah. Snini, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Franchement, l'ambiance formidable, win yufan des galas, ad silin à chaque fois. Déjà, c'est pour la promotion de la culture, là, c'est pour i wakken ad nessefreḥ timɣarin-nneɣ daɣen, tellement nḥaf-d zik, ilaq ad sen-nefk afud i wakken ad zhunt tura, d lawan-nsent. Donc, ça fait plaisir, aql-aɣ toujours dagi, on répond toujours présent pour des occasions pareilles. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa pour l'invitation. Merci. Seg wul zeddigen, tagmat, tdukli i d-usiɣ, yerna lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ɣur-kent, xas i d-usiɣ akk ɣur-wen, comme Felden ccɣel taddart-iw, axaṭer teǧǧa-d sin yizmawen, Allah ibarek, i d-lḥiɣ amecwar waḥed 30 sna, 40 sna-agi, wagi teẓram-t anwa. Ha, Lwali Busɛad, rnu-d Qasi Busɛad. Ncallah, acu sen-ttmenniɣ, ttmenniɣ-asen ur ttefraqen ara, xas bḍan, yelha beṭṭu, anwa atmaten ur nebḍi ara. Lameɛna ttmenniɣ-asen ad dduklen ur ferrqen ara. Tanemmirt. D acu ara d-rnuɣ? Ur ṭṭamaɛent ara deg-i aṭas, axaṭer helkeɣ. Kan ur teɛzizem ara fell-i akk, wellah ma usiɣ-tt-id, mais helkeɣ, donc ur zmireɣ ara ad cnuɣ. Lameɛna ad wen-d-cnuɣ yiwet, symboliquement, akkagi d astixbar kan. Kunemti d ccbaḥa-nneɣ, n tudert-nneɣ, di ddunit a tguri. La, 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 ur ttizwiɣeɣ, ur ttiwriɣeɣ, ay, la, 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 ay yessetma a tiḥdayin. Ay, la, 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 Kkes-as nnif d lḥurma iɣenna. Fell-akent a tulawin. Tajmilt ara kent-rreɣ, ay yes ad ttzuxxuɣ ad rennuɣ. Tajmilt ara kent-rreɣ, yes ad ttzuxxuɣ ad rennuɣ. Ur ttizwiɣeɣ, ur ttiwriɣeɣ, fell-akent mazal ad cnuɣ. Ur ttizwiɣeɣ, ur ttiwriɣeɣ, fell-akent mazal ad cnuɣ. Tameṭṭut d yemma-tneɣ, d taḥnint-nneɣ, anta tiṭ n urgaz ur tesluɣ. Tameṭṭut d yemma-tneɣ, d taḥnint-nneɣ, anta tiṭ n urgaz ur tesluɣ. Ur ttizwiɣeɣ, ur ttiwriɣeɣ. Ay yessetma a tiḥdayin. S ssuq n ttnefxa iɣenna. Fell-akent a tulawin. S ssuq n ttnefxa iɣenna. Fell-akent a tulawin. C'est un très bon public. Allah ibarek. Atan akk lakul-agi yeččur s tferruǧin, Allah ibarek. Allah ibarek. C'est un plaisir, ur ndimeɣ ara imi d-ruḥeɣ. Ad iniɣ akk i warrac n taddart n Felden, azul fell-awen, tanemmirt-nwen, ɛiwnet l'association-agi n tlawin. Ad d-iniɣ lɛid amerbuḥ akk i tmeṭṭut anda tella. En particulier tilawin n taddart-nneɣ. Et ad cekkreɣ aṭas tarbaɛt-agi, lxalat i d-iswejden tameɣra-agi, parce que yuɛer i wakken ad teswejdeḍ akka, ad twaliḍ deg mi nebda tameɣra tgerrez, l'organisation elle est super, donc ad s-tiniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ḥeḍreɣ asmi kumasint tarbaɛt-agi, asmi tkumasi. Par rapport ar wass-agi, aṭas umecwar i d-rnant. Ilaq afus deg ufus, ilaq ara teǧǧem weḥd-sent, parce que yiwen ufus ur yettseffiq ara. Kul yiwet d acu ara d-tleḥq tikti-ines. Ad yesɣezzef Ṛebbi d leɛmur-nsent akkit. Ad tawḍemt akk lebɣi deg wulawen-nkent, ncallah. Tanemmirt. Ay adrar, ay adrar. Ay adrar, ay adrar. Yecɛel ccɛet ɣer yiṭij-im. Yecɛel ccɛet ɣer yiṭij-im. Lɛinṣer, lɛinṣer. I teɣratin-nni. Lɛinṣer, lɛinṣer. Yecḥal ẓidit waman-im. Yecḥal ẓidit waman-im. Lḥebb nettut, lḥebb nettut, nectaq rriḥa n tefsut. Lḥebb nettut, lḥebb nettut, yenxeq wi ẓran tamurt. Ḥunnu, ḥunnu. Ahil n wass-agi d aɣezfan mačči d kra. Mačči d ayen i nezmer ad d-nessenɛet deg yiwet teswiɛt neɣ snat. Ad d-nesmekti kan tilawin n taddart-agi i tikkelt nniḍen, rrant tajmilt i txeggaḍin n taddart tiqburin. Akken tettwalim, seg zik-nni, yal taddart ad tafeḍ tesɛa taxeggaḍt neɣ snat yettxiḍin imezdaɣ n taddart. Xaḍent i yigad yeddren, xaḍent i yigad yemmuten. Mi ara yili lmeyyet deg taddart, d tazzla ar ɣur-sent i wakken ad d-xiḍent lkettan-nni neɣ abeḥnuq-nni acebḥan ara yels bab-is i lebda. Neɣ mi ara yeqqers userwal i yiwen, d tazzla ad t-iceggeɛ ar ɣur-s i wakken ad d-ixiḍ. Yettusemma zik-nni nettxiḍi tiɣersi. Mačči am tura nesseɣras neɣ nettkemmil i tɣersi. Nessaram leqdic yecban wagi ad yili di mkul taddart n Leqbayel. Axaṭer ass-agi akken nettwali, tameṭṭut tettwakbel. Wannect-agi mačči deg umezruy-nneɣ. Tameṭṭut tamaziɣt teḥkem, tray, tennuɣ ɣef wayla-s. Azul akk fell-awen. Lɛeslama-nwen ar taddart n Felden. Merḥba yes-wen ɣur-neɣ. Nuɣ tannumi, on reçoit akkagi à chaque occasion. S lferḥ d ameqqran ad d-nwali wigi d-yusan ar ɣur-neɣ. Nḥemmel les invités ad d-asen ar ɣur-neɣ. Tanemmirt-nwen mi d-terram i teɣri. Nekk ad d-iniɣ kan yiwen wawal i l'association Tiɣri n Usirem n tlawin n Felden. Je suis fier de vous. Nekkini ad xedmeɣ lwaǧeb-iw ass amenzu i k-t-id-nniɣ, kemmleɣ, u mazal ad nkemmel, ncallah. Ayen i txeddmemt akka d ayen icebḥen taddart n Felden, d ayen i icebbḥen tilawin n Felden, d ayen i icebbḥen akk tilawin i d-yusan ar dagi. Tanemmirt-nkent d tameqqrant. Donc, à l'occasion-agi du 8 mars, tagi d lɛid-nwen, d lɛid-nkent plutôt. Ad kent-ssarameɣ ḥaca lferḥ, ad kent-ssarameɣ afud igerrzen deg ddunit-nkent akkit, surtout ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa akked ṣṣeḥ. Tanemmirt-nkent une autre fois. Ad d-iniɣ yiwen umeslay i les jeunes i iɛawnen akka ass-agi, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen d tameqqrant, neɣra-yasen, rran-d i teɣri-nneɣ. Atni dagi ɛawnen-d kullec, cebbḥen akk tameɣra-agi, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Bla ma ttuɣ Mass Busaɛd Cmiru, d argaz yuklalen leqder, am netta, am Akli, Tluli, Busaɛd Idiri, akked lɛeqqal i ixeddmen d yid-neɣ. Tanemmirt-nwen.